Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Siullermik oqaatigilaarusuppara qujanarujussuaq sapaatip akunnera kingulleq oqaluuserisara tigulluarsimagassiuk. 7000-it qaangerlugit takuneqarsimavoq. Ingasak. Allaffigeqattaarlungalu ilisarisimanngisannik oqarlutik torragalugu. Yay. Maannakkut Facebook page-imik sanavunga. Tassuunalu videot ikkuttarumaarpakka. Ullumi oqaluuserisassarput meeqqanut tunngavoq. Qanoq meeqqatit oorit tungaatigut oqaluutissavigit? Oorit qanoq atussanerlugit akitsuuteqarnaveersaarneq, aningaasaqarnermut akisussaaffik ilikkarnissaa qanoq sunniuteqarsinnaava? Meeqqat imminut tatiginerulissapput aamma imminut upperalutik. Meeqqatit ilitsersuukkusukkukkit pingaarpoq illit aamma nammineq aningaasat tungaatigut akisussaaffimmik tigusissasutit. Meeqqatit takussavaatit illit pikkoriffigigit tamanna. Meeraq oqaluussagukku oorit tungaatigut aamma pingaarpoq stress ilanngutissanngikkit oqaluuserissavat qanoq qaammammut missingersuisarnerlusi. Immaqa kuvertsystem atorussiuk taakku takutissinnaavasi. Oqaluuseralugulu utoqqalinissamut sipaarneq aamma akiligassat allat akileqqaarlugit allanut nuannisarnissamut oorit atortarigut. Meeqqat aperigunik akiligassat pillugit pingaarpoq akisassasugut misigissutsit ilanngunnaveersaarlugit. Ilikkassanngilaat oorit qununartuusut imaluunniit stressernartut. Uku ilitsersuussinnaavagut. Akiligassat siulliullugit akilerneqartarput, sipaakkat ilanngullugit. Pissutigalugu sipaarneq akiligassatut isigigatsigu. Taava nerisassat pisiarisarpagut. Taava sinneqarpat nuannisarnissamut taakku atorsinnaavagut. Ajornaallisarlugu pingaarpoq taava meeqqanut paasinarniassaaq. Paniga akulleq arfinilinnik ukiulik maannakkut reading challenge-imik tuninikuuarput. 100 atuakkat nammineq atuarunigit pisaarusutaminik pisinnaavoq. Pisaarusukkamiuk inuusanut illu. Aana takusinnaavarsi qerititsivimmi nivingavoq. Taava atuarsimappat qalipassavaa atuagaq ataaseq. Oqaatigilaarusuppara sapaatip akunneri tamaasa kaasarfimmiussaanik aamma tunisarparput. Sapaatip akunneranut 15 kroner. Taava allattortarparput allattaavimmut qassiuteqarnersoq. Oorit atunngikkunigit ullut 30 erniamik tunisarparput 10%. Taanna assut nuannarivara. Neriuppunga ullumi ilikkagaqartusi, apeqqutissaqarussi allassinnaavusi. Allat videot takusinnaavasi YouTubekkut atiga Tupaarnaq Copec allakkussiuk. Nassaarissavarsi. Siammarterusukkussiuk nuannaarutigissavara. Ajunngikkisi, marlunngorpat tusass. Bye.